Sakantikon Dialog channel-ona rimchaksoa. Ia gralgipa video anga na·simangna adita koborrang baksana ian sports related koborrangko ba update-rangko ra·baa. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Hai an·ching ia video-ko niangna. Ripengrang, skanggipa anga na·simangna haide a·songo ong·enggipa obostani bidingo aganatna. Beben an·ching ma·sia jemangan news-rangko, dake koborrangko salantin nisoenggenchim uamangde aditan Haiti a·songo mai ong·engachim obostarang uarangko ma·sienggenok. Badanggimin salrango mangmangsan Haiti a·songni Prime Minister Ariel Henry-ara resign ka·jok. A·songo je so·so jingjeng ong·aniko control ka·na gita man·jani bidingon. Uandake da·ode gang-ni leader saksa Jimmy Chérizier minggipa jekon Barbecue inenba ma·sibata, ua namen mingsingna gita a·bachengaha. Haiti a·songo maidaka songnokrangon silairangchi dakgrikanirang ong·enga, gang gang dake dakgrikanirang ong·enga, gang war-rang ong·enga. Uni gisepon iako tom·tomatna man·janba, champengna man·janba Prime Minister resign ka·jok, uandake government-ni gitan ua gang-rangko control ka·na gita man·piljaengaha. Dakgipa obosta ong·engon, iade batanggimin ru·uta salrangoni ong·engaha. Dake ong·engon, mingsa ge·sa viral video sokbaaha, ia Haiti a·songode manderangkoba so·e cha·enga ingipa. Ia manderangko so·e cha·enga ingipara kakketma bebema anga na·simangna iani bidingo aganatna. Beben ge·sa viral video social media-o bilongen viral ong·enga, jean Haiti a·songo ia gang war ong·engmiting somoio manderang cannibalism-koba practice ka·enga ba manderangkoba cha·enga inenba video ge·sako upload ka·atanirangko dakaha. Iani bidingon da·ode India Today fact check ka·anirangko dakaha. Iara kakket ong·chongmotama ma tol·asama. Iako sandigitaniko dakenba uamang ma·sina gita man·ahana je ia Haiti a·songo je mande cha·enga inenba video upload ka·atgipara kakket ong·ja inenba ma·sina gita man·aha. Fake ong·ja, ba fake-sa ong·a inenba ma·sina gita man·ahamo. Jemanode, ian kakket ong·ja, tol·gipasa ong·a inenba ma·sina gita man·aha. Ua video-ra batanggimin bilsirango ian China a·songo ge·sa ian park-o, ian Chimelong Amusement Park-o China a·songo ian Halloween celebration festival-ko manimiting somoio ia video ka·gipa video-sa ong·a. Ukosa saoba mande kan·dike ra·enba ian Haiti a·songode manderangko so·e cha·enga, ian barbecue ka·enba cha·enga inenba gipataha. Beben ua videos-rangko anga na·simangna ia channel-ode upload ka·atjawa, mainanoba iako dakatgenchim ong·ode angni channel haida strike ong·naba donga, angni channel-na namjanaba donga. Uni gimin namen danger ong·ani gimin anga uko na·simangna videos-rangko upload ka·atjawa. Dake ong·genchim ong·oba anga na·simangna photo-rangko mesokatenga, na·simang nina gita man·gen. Nina sikgenchim ong·ode ia video-ni ba ua article-ni link-ko anga na·simangna description-o ba comment section-o on·atgen, pin ka·e donatgen, uko niangna gita man·gen, open ka·enba. Uandake ripengrang, ian kakket ong·ja, ian haida na·simangni saobarangde ia videos-rangko man·soengnaba dongaha, barbecue ka·enba mandeko uandake so·rerete cha·gipako, beben ian kakket ong·ja, ian tol·gipasa ong·a inenba aganatenga. Dake da·ode minggipin koborona re·baskana. Ian Taiwan a·songo je banggriani ong·angahachim da·si pring walni bako ba pringni somoio 7.5 magnitude-ni gita banggriani ong·angaha Taiwan a·songo, uandake building nokrang jerangan straight ong·e chadengachim da·ode gonggena gita nangaha. Uandake bang·a nokjamrang, bang·a ramarang nosto ong·atako man·angaha. Uandake da·ode Taiwan a·songo je banggrianirang ong·angahachim, ia banggriani ja·mano aditan ua a·songo ba Taiwan a·songni sepango dongenggipa a·songrang jekai Japan dakgiparang, iarangna aditan da·ode cyclone, cyclone ong·ja, ia tsunami ong·na kenanirangba alert-ko on·soanirangkoba dakenga. Mainanoba ian banggriani ong·jokode, ian chibana ong·ani, ian tsunami ong·aniba ong·aia. Sagaloni chirang a·aona tangbaanimo, ian a·a moani a·sel chirang mainina il·enga, uandake chipakkorerang sokbaa, ia tsunami-rang sokbaa. Iani bidingon da·ode baritaba million-ni manderangmo da·ode an·tangtangni nokjamko wate namgipa biapona katangna gita nangenga, jeko aganode gipin biapchina 23 millions uamangna aditan kenanirang ong·enga da·o. Da·sipringni bako je bangriani ong·ani a·sel. Dake ong·engon da·ode an·ching football update-ona re·baskana. Me·jal attamni bako anga na·simangna ian jemangan Ronaldo-ni fan-rang ong·achim na·simang ian da·al attamni bako ba me·jal attamni bako nibonenba aganatanirangko dakahachim. Beben jemangan niachim na·simangde nikenggen. Waljatchini somoio kal·gipa je ian Al Nassr versus Abha kal·angaha Saudi Pro League-o. Arake kal·susaanio Ronaldo hat-trick chipa, jemanode goal 3 watchipa, goal 2 assist ka·a. Arake Al Nassr goal 8 chipenba me·jal salni bakode Abhako thrash ka·chokmo, kal·ake rojok inenba nikatna gita man·a. Cristiano Ronaldo aganatgimin gita goal 3 chipaha, jekon hat-trick inenba aganatna gita man·gen, aro goal 2-de bia assist ka·a. Gipinna pass ka·enba goal chipchina on·a. Arake da·al attamni bakode maming kal·ani dongja, uni gimin anga aganatjoa. Arake da·ode IPL-ona re·bana. Me·jal attamni bako sawarang kal·angahachim, arake sawa amahachim, angni prediction success ong·a aganatna. Skanggipa me·jal attamni bako kal·susagipa ian IPL-o Lucknow versus RCB kal·angaha, nokchakgipa RCB ong·a. Arake angni prediction-ara RCB-na support ka·achim, indiba RCB angni prediction ka·anio chu·sokgipa ong·jaha, RCB me·jal attamni bakode siaijokmo, Lucknow-sa cheskaha. Skanggipa batting ka·gipara Lucknow ong·a, RCB ian toss cheaha, cheenba an·tangtang bowling ka·chenggen inenba jako ra·enba Lucknow-ko batting ka·chengna gita on·aha. Lucknow 181 score ka·na gita man·aha, 20 overs-o 5 wicket ga·ake. Uni ja·mano RCB batting ka·na gita re·baskaha, unon 19.4 overs-on uamangde whole wicket down ong·jok, jekonode gimikan wicket gimikan re·aha, indakeba 153 run-kosan score ka·na gita man·aha, aro indake Lucknow RCB-ko 28 run-rangchi amaha. Arake me·jal attamni bako player of the match-ko man·gipara Mayank Yadav ong·a, jean Lucknow-oni ong·a. Jean over 4 goenba run 14-kosan on·aia aro wicket-ba sakgittam ra·a. Ripengrang ga·supile ua goaha, bini bol bilongen nama. Da·ode score sheets-ko niangna. Super Giants-rang, jekon aro Lucknow-rang, Quinton de Kock 81 score ka·aha, 56 bolo. Aro KL Rahul 14 bolo 20, Padikkal 11 bolo 6, Stoinis 15 bolo 24, uandake Nicholas Pooran 21 bolo 40, uandake A Badoni 3 bolo 0 run man·aia. Uandake Krunal Pandya bia dokna gita man·jajok, daken bia re·baenba match matchotaijok mo. Batting, bisongni batting-de matchotaijok. Uandake RCB-ni gimin niangskana, Kohli me·jal attamni bako 16 bolo 22, 13 bolo 19 dokgipara Faf du Plessis, uandake Patidar aro 29 run ka·aijok, 21 bolo, Maxwell 2 balls-on bia 0 run-sa ka·aia, 0 doke out ong·aijok. Uandake Seagreen 9 bolo 9 run, uandake Rawat 21 bolo 11 run, M Lomror 13 bolo 33, uandake Dinesh Karthik 8 bolo 4 run, M Dagar 1 bolo 0 run. Uandake R Topley 6 bolo 3 run, Mohammad Siraj 8 bolo 12 run-rangko ua dokaha. Uandake me·jal salni bakode RCB form ong·ja, namen rasong gribea, aro uandake angni prediction success ong·jajok, nokchakgiparang me·jal attamni bakode chejaha. Rake da·al attamni bako kal·susana sienggiparangara DC versus KKR ong·enga, Delhi versus Kolkata. 7:30-an kal·susaaniko dakanggen. Na·simang nina sikenchimode TV-oba nina gita man·gen, aro Jio Cinema-oba nina gita man·gen. Uandake angni prediction-de ong·gen, da·al attamde ian nokchakenggipara Delhi-an ong·a. Delhi Capitals, ian Visakhapatnamo kal·aniko daken. Dake ong·engon angni prediction-de Delhi-an da·al attamni bakoba chegen. Da·al attamni bako Delhi chegen inenba angni prediction ong·en, na·simangni prediction-ara maia, comment section-o comment ka·e ma·siatna gita man·gen. Isolni sakantikon mitelbea.